Carlos le cerró la puerta en la cara con una sentencia cruel. Eso no es para ti. La comida está muy cara y tú no aportas nada. Y así le puso un candado a la comida, tratando a su propia madre como si fuera una ladrona en su propia casa. Mientras él disfruta su frescura, olvida que esa mujer se quitó el pan de la boca 1000 veces para que él no pasara hambre. Ahora, ella tiene que ablandar sus penas en un vaso con agua y un pedazo de pan, porque para un hijo ingrato, su madre ya no es prioridad. Tuvo que venir la inocencia más pequeña a darle la lección más grande. Una simple galleta, entregada con amor puro, pesa más que toda tu avaricia y tu orgullo. No esperes a que sea tarde para darte cuenta. Valora a quien te dio la vida hoy, porque madre solo hay una.